Мивгилдер алышынған илаһи мәлдә 18 ноябрь көне 70 яшьлек ғүмер байрамын билдәләүсе Мәҙинә Сөнғәт ҡыҙын безнең музыкаль ҡотлауҙар программаһы аша балалары тәбрикләй. Безнең өсөн иң ҡәҙерле булған һөйөкле әсәйебеҙ, күҙ нурыбыҙ, һатлыҡ ауылында йәшәүсе Әҙелғужина Мәҙинә Сөнғәт ҡыҙы бынан 70 йыл элек ошо көндө донъяға килгән. Һин донъяға ауаз һалғас, һандуғастар һайрап ебәргән, ҡарлуғастар байрам тейеп күккә күтәрелгәндәр, парһыҙ ҡоштар парланған, болоттар таралған һәм күк йөҙө зәп-зәңгәр төҫкә ингән. Ә һин әсәйебеҙ иң изгеләрҙең, иң бөйөктәрҙең, иң һөйкөмлөләрҙең береһе булып үҫкәнһең. Үҫеп буй еткергәс, беҙҙең атайыбыҙҙы үҙеңә ғүмерлеккә йәр иткәнһең һәм бына ошондай матур парҙан беҙ 3 балағыҙ, 2 улығыҙ Рәйел, Ринат һәм 1 ҡыҙығыҙ Рәсимә донъяға килгәнбеҙ. Хәҙер инде һәр беребеҙҙең үҙ яҙмышы, үҙ донъяһы бар. 7 ейәнсәрҙәренә, 3 бүлә-бүләсәрҙәренә хөрмәтле ҡарт олатай, ҡарт өләсәй улар. Ҡоҙа-ҡоҙағыйҙары менән дә тығыҙ аралашып, ҡунаҡтарға саҡырышып йәшәйҙәр. Ҡәҙерле ата-әсәйебеҙҙең бергә татыу ғүмер итеүҙәренә лә 50 йыл тулды. Алма ағасынан йыраҡ төшмәгән кеүек, беҙгә лә үҙегеҙҙә булған иң яҡшы, иң изге сифаттарҙы биргәнһегеҙ. Шуларҙың барыһы өсөн дә һеҙгә 1000 рәхмәт. Инде беҙ үҫеп, үҙебеҙ атай-улатай, әсәй-өләсәй булғас та, үҙ тормошобоҙҙо ҡорғас та, тыуған өйөбөҙ һаман да үҙенә тарта. Сөнки унда һеҙ бар. Беҙ ҡайтып киткән саҡтарҙа матур итеп ҡыуанып ҡаршы алаһығыҙ, борсолоп оҙатаһығыҙ. Бойоҡмағыҙ, беҙҙең күңелдәр һәр ваҡыт һеҙҙең янығыҙҙа. Әсәй, һин беҙҙең өсөн һаман да йәп-йәш, донъяла иң гүзәл, иң изге, иң ҡәҙерле зат. Бала сағыбыҙҙа беҙ ағартҡан сәстәрең, битеңдәге йырсыҡтарың, йөрәк борсолоуҙарың өсөн кисерһәң ине беҙҙе. Киләсәктә лә тормошҡа йән биреп, һөйөклө атайыбыҙ менән оҙаҡ йылдар һайрашып, бәхеттәргә генә төрөнөп йәшәгеҙ. Һинең беҙгә күрһәткән игелектәреңде уйлап та, һанап та бөтөрлөк түгел. Оҙаҡ йәшә, иңдәрендәге шәфҡәт фәрештәһе һине бер ҡасан да ташламаһын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып үҙеңә әйләнеп ҡайтһын. Балаларыңдың, ейән-ейәнсәрҙәреңдең хәсрәтен күрмә. Улар һиңә ҡыуаныслы хәбәрҙәр генә килтерһендәр. Беҙ һине, әсәйебеҙ, бик ныҡ яратабыҙ. Әсәй тейеп әйтер кешең булыу, ниндәй бәхет бит ул донъяла. Шатлыҡтарың булһа уртаҡ була, ҡайғыларың булһа юғала. Уйлам әле, ҡартаян тип, шат, көләс бул, һүнмә, һүрелмә. Ҡәҙер хөрмәт күреп үтһен ғүмерең, урындарың булһын гел түрҙә. Ҡотло булһын, әсәй, тыуған көнөң. Оҙаҡ йәшә, бул һин бәхетле, яныбыҙҙа һин булғанда ғына табып була оло бәхетте. Һиңә рәхмәт һүҙен, әсәйебеҙ, белдерәбеҙ тыуған көнөңдә. Үҫтерҙең һин беҙҙе кеше итеп, оло рәхмәт барыһы өсөн дә. Хөрмәтле ағинәй Мәҙинә Сөнғәт ҡыҙы, барлыҡ балаларығыҙ исеменән улығыҙ Ринат, киленегеҙ Гөлдәр, ейәнсәрегеҙ Резида, кейәүегеҙ Рәмил һәм бүлә-бүләсәрҙәрегеҙ Вадим менән Лия изге теләктәрен йырға ҡушып юллайҙар. Беләм, әсәй, йылы наҙарыңды, күкрәк һөтө аша биргәнһең. Тыныс йоҡлаһын тип төндәр буйы, ҡулдарыңда мине йөрөткәнһең. Рәхмәт, әсәй, мең рәхмәт һиңә. Был донъяға мине тапҡанға.
Инде тапқыр әсәкәйем тейіп, алпан тұлпан атлап кеткенмен, көтәріп алып иңдәріңе алып, күле-күле мені өпкенің. Рәхмәт әсәймің, мең рәхмәт һиңә, был дөньяға мені тапҡанға. Аҡылыңды бөтә барлығыңды балаң өсөн бирә алғанға. Инде өҫтөгә сәйәле һаман, балаҡайым тейеп иртәһен, ҡайтыр юлдарыма ҡарай-ҡарай, сәстәреңә салдар керткәнһең. Рәхмәт әсәймең, мең рәхмәт һиңә, был дөньяға мине тапҡанға. Аҡылыңды бөтә барлығыңды балаң өсөн бирә алғанға. Рәхмәт әсәймең, мең рәхмәт һиңә, был дөньяға мине тапҡанға. Аҡылыңды бөтә барлығыңды балаң өсөн бирә алғанға. Аҡылыңды бөтә барлығыңды мине